Did it! Got the night morphine. Let me remind you, me ei ole saanud, me ei saa kaks nädalat teile filmida, sellepärast, et Liina näeb selline välja. Kes siis ei tea ja ei ole eelmist vlogi näinud, siis ma tegelikult käisin kaks nädalat tagasi sellisel protseduuril, kus mul laseriga lifiti pealmine näo naha kiht täiesti maha, et akne armidest vabaneda. See tähendab siis seda, et mul oli kõik väga kärnas ja paistes ja see nägi väga kole välja. Ma seda korra mainin siia ka, et keegi segadus ei satuks, et miks me ei saanud mu nägu näidata vahepeal. Nii et te näete ka selle video jooksul, kuidas ma nägu natuke kestendab, nii et olge minuga väga toredad. Sõbralikult. Sellest kõigest valmib video, see läheb sügise poole ülesse, sest ma tahan näidata väga pikalt kogu seda protsessi ja kuidas mu näonah taastub. Nüüd läheme, vaatame vahepeal, läheme Animal Crossingu juurde tagasi. Birgit from Happy Land. Tule on esimene külaline või? Jaa, mu esimene külaline tuleb. I'm so excited! Oh my god! Tuli kohale. Happy või toos. See kirjutamine võtab nii kaua aega. Tundi möödunud viimasest külastuskäigust, kui keegi käis Liinal külas, nüüd on järgmine tütarlaps tulnud siin külla. Paistab, et see on vist tütarlaste mäng, mida Liina mängib siin, jah? Wow! Ta tõi mulle fondi. Oh my god! Ma pole riidid küll selles, kuid officially on tänasest siis väidetavalt kõik asjad avatud. Kõik on avatud. Meie siin ikkagi oleme väga niiksed tagasvõidlikud inimesed. Me pole siin tükkaga maske pesnud. Lähme täna välja. Sõndasi, peie peseme siin oma maskid läbi ära. Desinfitseerime, näed siis läheme väiksele õues käigule. Äkki saame täna natuke Liinat ka teile näidata juba. Tere, meil on väga successful päev tegelikult. Marti läks hetkel oma streami asju ajama, ma ei saanudki aru. Ma ei viitsi enam isegi kunagi küsida ta käest. Toimetava oma asjadega ja jõu, kuule, ma pean selle juppi kusagilt kätte võtma. Aga põhimõtteliselt keegi just kõnnib mööda ja mul on tõega pillik. Sorry. Poiss on nii excited oma streamimis asjade pärast. Rautus tuleb kohale. Vaata seda juhet, Liina! Ma saan seda asju nüüd näidata oma streamimis. I don't get those things! Jaa, rekib! Me oleme siin viimasel ajal väga korralikult tiisima hakkanud ja enne veel, kui te näete, mis siis Liina siit minu käes nägi, väikene unboxing with... Nii, ideeliselt tegemist on siis väikse lisaga meil kodukontorisse, kuna meil tegelikult pole tükkaega printerit olnud, siis tuli väikele nükkene investeering printerisse teha. Kontorisse tegu on siis esimese kasseti vaba printeriga. Kui me siin printeri juba majas on olemas, siis paneme selle kohe tööle ka vaatame, kas me saame selle ka kuidagi moodi printima. Printer ise näeb meil selline välja, ma olen selle juba tööle pannud. Aga kilmikas siit pealt laetab, vabau, siit saab skännida asju. Skännime su sisse, Pellave. Teeme väikse test printimise siin kohal ka. Tegelikult selle printeri üks eripärased ongi just see, et niivõrd odav on seda nii-öelda seda täita, sest et siia ei käi enam kasetid sisse, vaid siia käivad üksid nagu pulktoonerid ja sellega saab printida 2500 lehtepaberit. Kuulge, jätkuvalt ma ei oska internetist lugeda õiget informatsiooni, vaatasin just kodulehelt üle ja tõesti opis on kuni 5000 paperit saab printida, nii et see printimise hind on veelgi madalam ja hiljem ma ütlen ka, et ma olen jäänud veel printida seal mingi 2000 midagi, nii et ärge pange seda tähele, mõelge lihtsalt teie teate paremini kui see Marti, kes seal on. Kui me teeme kiire arvutuse peas, oota, ma tahan tegelikult selle välja arvutada. Tooner on 13.30. Mul on see nii-öelda refillable tooner olemas ka, et ei ole neid kassette enam vaja. Nüüd näed siit niimoodi, et kui seda tahame sisse panna, siis loksutad seda natuke niimoodi. Kaane siit niimoodi ülesse, supsti, näed, siin on niukene väikene platekene. Jaa, Pella, ära, hei, sina ei lähe sinna sisse. See õige koha, vopadi, siis põetud siit ups alla. Mina seda praegust siin tegema ei hakka, sest et printer tuleb ise kohale täidetuna ja selle peale kohe alguses loomulikult muretsema ei pea. Aga mul jäi enis siin see arvutamine poolel just ju. Mitte 12 või 2500 on siis 0,00 on ühe siis nii-öelda printim siin loomulikult paper ka veel sinna otsa, aga sellegi poolest väga hea kodune viis printida. Tekib meil laivi ka, siis me saame printida välja neid igasuguseid laivi paperikesi. Lugude järjekord muutub praktiliselt iga laiv. Nonni, Pella, ära ustu ees! Opsti! Peaksin küll natuke suuremalt selle välja printima, aga nüüd ma panen siia alla selle linki ka nüüd. Vahva printeri saate haarata endale või seal on erinevaid konfiguratsioonid, teid väiksemaid, suuremaid. Neverstop.ee, all descriptionis on linki, korraks näed, siin ees on ka. Suured tänud ka HP-le ja nüüd lähme vaatame, kuidas Liina siis reageerib sellele väiksele, ütleme, kingitusele, mis me mõlemad endale või mõlemad temale ossime.
Olitsin me alle intusega selle, ja se oli olemas kohe enilsin, niin siis mä nagu... Me tegime selle ostu koos ikkagi selles mõttes nagu meie ühiselt fondilt läks, aga nagu... Aga ja approve this message. Linnal on olnud see, et tal on juustega kogu aeg mingisugused probleemi, nüüd ta peab minema need juuksed mingi hetk varsti maha lõikama. Sellepärast, et tal on nagu damage'id saanud erinevat asjadega siin ja nüüd sa mõtlesin, et nagu, kui sa ütled, et see on see, mis hoiab nagu ilusti korras ja sul annab nagu võimaluse kasvada juustel ilusti, siis ilma, et sa nagu neid teeksid vähe haiget, siis pan hulle. Neil e-pood ei töötanud korralikult, ma ei saanud osta seda e-poest. Liinal suurelt ekraani peal kirjas, ma kodus ei pane mitte midagi tähele. Et täna uuesti pessu selle pärast, et saaks seda teha. Ma nii fänts ei ole, ma just pritsin oma juuksed niiskeks. Kuitad ette see väike pois praegu. Oh my god, thank you. Me don't pick him. What happened? What just happened? Täna on esmaspäev. Täna on esmaspäev. Oi, oi, näe. Seal ta vabkaste. No näete. Noorel tütarlapsel on jube palju asju kaste meil. Mis tähendab seda, et meil tuleb väga suur osa. Let me introduce you. Unboxing with Liina. Plätud on väga head asjad. Plätud. Oota, Pilla! See matchib mu vibiga praegu. See on mini backpack, sa saad need rihmad teha pikemaks. Meil on kätte jõudnud aega unboxida, see on torrasi siin. Ma siin ka rohkem näha. Ma nüüd üle näha, see on lihtsalt vaata näha. Ma tahan ka, et siin... Või tuli mingi veider, ma siin vaatan mingi... Sinu üllatus oli see mulle täna. Mul oli täiega tore esmaspäev. See karbi sees. Ma ei vaata. Oh my god, it's so pretty! Siin sees on siis erinevad need otsikud, millega saab erineva suuruses lokke teha. Ja siis siin on see peamine osa, see on veel paperi sees. Siin on fööni osa eraldi, kammiasa, selleks saab siluda juukseid ja kõike muud, mis on kulohe. Ja loomulikult tänud Marsanale ja Levisele ka toredat. Jaa, thank you. Nüüd on meil aga aeg kõige erilisemaks unboxinguks, Mart, mida meie kõik vaatajad on oodanud kõige rohkem. Ja me käisime siis täna loomapoestabi, ostsime Bellale tema oma suure kondi. Taas kasutame Levise toredat pakendit. Nüüd! Siin oi! Oi! Mis sul on? Big stick energy! Liina kasutamas nüüd seda oma uut asja. Ja ta on natukene endast välja, sest ta ei suuda mõelda välja, mis riidid selga panna. Täpselt sama probleem on mul ka. Pole tükka aega läinud kuhugile nüüksesse kohta, kus peaks nagu natukene parem välja nägema või nagu nägema välja inimese moodist, et me kanname, oleme harjunud kandma dresse! Just! Selle pandeemia eriolukorra ajal, noh, mis muutus nagu sinu elust? Läksite te rohkem riidu? Kus juures ma arvan, et meie suhtele tegelikult see väga palju eriti ei mõjunud, sellepärast, et me oleme harjunud töötama koos, 24-7 olema koos, nii et meil nagu väga selles mõttes midagi erilist ei muutunud. Ainuke asja tegi see, et me olime harjunud käima, võtma oma koera kaasa, käima miitingutel väljas, et kõik nüüd oli läbi interneti ja arvuti, et ma arvan, et kõige rohkem segaduses oli sellest meie koer, et miks ta enam teiste inimestega kohtuda ei saa. Miks me kogu aeg kodus oleme, ainult väljutamas käime. Kuuleme ära sinu viimase singli Queen of My Own ja siis me saame juba jätkata. Loodetavasti olete teie pannud ka siis samamoodi Power Hit Radio moodi omal Queen of My Own'i, kas Spotifyst, YouTubeist, üks kõikus kohast peale, aga... Meie sõbral on teile väga eriline sõnum. Tere noored, ma palun teilt väga, et läheksite võtaksite hetke või võtaksite viis hetke ja kuulaksite korra või siis ka viis korda Soa Live'i, et Karl Killing saaks lõpuks omale normaalse soengu. Olge tublid. Just on käimas selline vahva nüükene, kuidas me ütleme, meemike... Sõbra algatuslik kampaania! Väikene meem ja me oleme selle meemiga igati pidi kaasa läinud, me peame selle andma hoogu juurde. Kolm, kaks, hea! Nii, huu! Kui see lugu jõuab top 50, siis Karl Killing ajab enda juuksed maha ja on kiilakas. Liina tegi juba väikse nüüdse illustratiivse pildi ka siia, milline tumbes välja nägema hakkaks. Nüüd sai kordi tantsitud hingetuks ennast. Saad aru, meil siin eelmisel nädalal osad inimesed tantsisid ka hingetuks mu striimis. Olesti läks, noh. Väga hästi läks. Tšau, siis. Ei, oot.
ja jällegi ma valmistun siin striimi minema. Eelmine nädal oli mul lükkene, kuidas me ütleme... Sul oli Discord otsib... Superstari. Leidsime vahva Superstari, siit tome väikse nüüdsed sõnumid teile ka, kes siis võitis mul Superstari. Kõikidele tervitused ning soovin tervitada ka kuulse ploorid ja õldi Maria Ranaväljale, kes tegi mulle silmad ette. Nii palju lahed, et äkte veel ja tuleb veel tulevikus ka. Nii et kui pärast seda videot olengi ma nüüd Twitchis live'is ka täna, siis nii hullu me ei pane, mängime mingid mänge. Võt, nii et näeme teie kui juba mõne hetke pärast. Bye! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.